Hafsson! Hafsson! Klukkan rúmlega 3. Þú mátt fara heim. Allt í lagi. Bless, bless. Hæ. Hæ. Gjör svo vel. Takk. Hann heitir Mikki. Hann 27 ára. Hann nýbyrjaður, hann vann einhvers staðar annars staðar áður en núna sækir hann mig. Hann miklu betri en sá síðasti. Og mun hávaxnari. 27 ára svolítið gamalt. En eftir 4 ár, þá verð ég orðin 25. Þá erum við næstu því á sama aldri. Það hljómar eins og þú sért skotin í Mikki. Nei, ég það ekki. Því aðeins. En þér finnst hann sætur, það ekki? Hæ? Jú, en þú mátt ekki segja neinum. Auðvitað ekki. Annars skiptir það engu máli. Hann myndi aldrei vilja neinu svo mig. Maður veit aldrei. Jú. Ég ekki góð í þessu. Ég ekki góð í neinu. Hvað? Þú ert góð í alls kyns hlutum. Eins og hverju? Teikna til dæmis. Teikna? Ég þekki engan sem betur en þú að teikna. Ég veit ekki neitt. Engin strákur yrði ástfangin á manni fyrir það eitt að kunna teikna. Maður veit aldrei. Maður veit aldrei. Þú ert frábær stelpa, ekki gleyma því. Allt í lagi? Dreymiði vel. Sömuleiðis, góða nótt. Sjáumst. Sjáumst. Vélinn hefur ofhitnað. Við þurfum að leyfa henni að kæla sig aðeins niður. Hvað sagðist aftur heita? Hafsson. Hafsson. Það fallegt nafn. Takk. Hver eru þessi tvö? Er þetta þú og ég eða? Nei. Þetta eru Annie og Mamoru. En með réttu heita þau Sailor Moon og grímuklæddi Rósen. Þau voru saman í fyrra lífi þegar hann var prins. Og ég sem hélt þetta væru þú og kærastu þinn. Ég á engan kærasta. Hva? Nei. Þú ert að stríða mér, ha? Nei. Falleg stelpa eins og þú. Ég vissum þú hefur átt marga kærasta. Ha?
Afsún. Halló. Hei, þú verður að vakna núna. Morgumaturinn er á borðinu. Þú verður sein ef þú ferð ekki á fætur núna. Þú verður að drífa þig. Halló. Jörðin kallar. Hæ hó, þú verður að fara núna. Ég vil það ekki. Viltu ekki fara í vinnuna? Er eitthvað að? Heyrðu. Heyrðu, þú verður að fara. Bíllinn kemur á hverri mínútu. Ég vil ekki fara í bílinn. Ekki einu sinni við Mikki. Ég hélt þér líkaði við hann. Afsun mín. Veistu, þegar ég var á þínum aldri var ég líka ástfangin af manni sem var eldri en ég. Svo komst ég að því að hann var giftur. Ég var svo leið að ég hélt að ég myndi deyja. En svo komst ég yfir það. Þó ég héldi að ég myndi aldrei gera það.